maˇ k'oˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ geh yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ leh teˇ geh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a piˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le laˍzaˍvaˍ awˬ lawn cawˬ ve mehˍ. Leh ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ laˇ oˬ hkawˇ shu hkawˇ ca na g'a leh yehˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ paˆ. Kaˇ laˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ leh awˬ lawn chi a ciˉ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ lawn kaꞈ k'oˆ leh shu awˬ lawn kaꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn bon maˍ ve hiˉ awˬ lawn kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve teˇ geh na g'a tuˬ cuˇ caˇ mehˍ. Leh a k'awˉ teˇ ceuˬ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve hk'e ceˇ mehˍ. Saˍ laꞈ, saˍ laꞈ biˉ g'uiˬ k'oˆ laˇ ve laˇ oˬ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve coˇ caˇ jaˇ. Na ve liꞈ hkawˇ, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma kaꞈ liꞈ hkawˇ chi na gaˇ jaˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ maˍ hpawˇ k'o maˇ na gaˇ. Leh maˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'e le maˇ cuˇ caˇ naˍ maˇ shehˍ ceˇ. Awˬ pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo tehꞈ la awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Bon maˍ paˍ bon maˍ shehˍ ma teˇ leh kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'e daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ. Leh bon hkawˇ na ve hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ na gaˇ ve daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma liꞈ hkawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve hk'e, na ve hk'e bon hkawˇ kaꞈ oˇ hk'e te cuˇ caˇ leh na mehˍ. Nyi ma chi hk'e taˍ mehˍ teˇ le. A menˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ cawˬ ve yaꞈ nyi chehˇ a ve chi a hk'e le aˉ nyi dawˇ leh yaꞈ nyi ji hk'e te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha bon uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ laˍzaˍvaˍ cawˬ ve kaˇ laˇ kaꞈ chi teˇ maˬ cawˬ leh ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ mawˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ maˬ ciˉ yehˇ gaˇ ve mehˍ. Thanksgiving. Kaˇ laˇ hkawˇ Thanksgiving k'oˆ chi teˇ maˬ thanks k'oˆ ve bon uiˍ ve k'oˆ leh giving k'oˆ piˇ ve, bon uiˍ piˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ maˬ te ve laˍzaˍvaˍ ciˉ nyi shaˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la ve chi a k'aw lawˉ htaˇ chi oˇ Europe teˇ tawn mehˍ. Italy mvuhˇmiˬ te leh France, Anˍgriˆ, Yeˍraˍmanˍ chi teˇ mvuhˇmiˬ, awˇ ngaˇ mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la ve hk'aw lo aˬ laˬ 1500 hk'awꞈ hk'e htaˇ k'awꞈ aˉ ve 500 yaˇ hk'aw lo, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˬ bvuhˉ yoˬ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Roman Catholics le. Caˬ bvuhˉ chi teˇ g'uiˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˍ leh sheh k'a ve kaꞈ bon yehˬ hk'aw k'o, Liꞈ hpu g'aw ve kaꞈ nehˉ bon yaˇ g'aw maˇ hpehꞈ ve. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ceh g'aw hpehꞈ ve te ve. Nyi nehˉ k'o bon ve liꞈ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ g'aw maˇ hpehꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ ve te ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, bon hkawˇ kaꞈ g'aw maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le. Yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'o G'uiˬsha bon maˍ shehˍ hpaˇ ceh g'a shiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ chi hk'e te ve hk'aw lo, ceuˇ caˬ kaꞈ nyiˉ ve g'aˇ hteꞈ hk'e te ve mehˍ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo oˇ Anˍgriˆ k'oˆ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw cawˬ ve yoˬ. Anˍgriˆ chi yawˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o caˬ bvuhˉ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˉ leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ chi hk'e te nyiˉ leh uˉ peunˍ ve te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn kaꞈ shiˍ la ve, maˇ maw maw hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ leh miˬguiˬ chi kaꞈ paˇ e maˇ e law ve awˬ, miˬguiˬ chi cawˇ e law ve awˬ kaꞈ awˬ lawn kaꞈ shiˍ la ve, leh shu hkawˇ kaꞈ shiˍ awˬ lawn kaꞈ shiˍ cuˇ yiˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la htaˇ, Liꞈ hpu aꞈ ca chaꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ shaˍ lonˉ chi maˇ heˆ ve te chehˇ ve law ve awˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo chi maˇ heˆ ve te chehˇ ve law ce, yawˇ chi hk'e te baˬ ve yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'aw chi hk'e maˇ heˆ ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'oˆ laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Chi hk'e leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaˇ hk'aˬ hk'e le, bon yaˇ teˇ moˍ G'uiˬsha hteˇ lehˬ yonˍ gaˇ ve cuˇ caˇ ve tawˆ la ve yoˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ cawˬ separatist k'oˆ ve le. Chi teˇ moˍ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yaˇ oˇ ve ceuˇ caˬ oˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la G'uiˬsha hteˇ lehˬ g'aꞈ ca leh yonˍ gaˇ ve. Oˇ hk'e ceh htaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ Anˍgriˆ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ hpehꞈ. 1620 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha hteˇ lehˬ yuˬ g'a tuˬ cuˇ caˇ ve hk'aw lo awˬ leh meuˇ dawˇ hk'aˬ hk'e ceuˬ le g'a kaˇ ve, oˇ miˬguiˬ awˬ suhˉ Columbus k'oˆ ve mawˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ e tuˬ G'uiˬsha hteˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ca tuˬ cuˇ caˇ ve. Oˇ hk'e te k'o yawˇ chi hk'aw lo Anˍgriˆ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le, oˇ Holland k'oˆ ve Netherlands mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ suhˉ ca chehˇ leh oˇ teˇ g'uiˬ k'o yawˇ te puiˉ jaˇ ve hk'aˬ le, G'uiˬsha hpawˇ te puiˉ jaˇ, haw loꞈ k'oˍ te puiˉ jaˇ, oˇ ve ca hiˉ ca jawˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh haw loꞈ k'oˍ chi leh oˇ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'ai leh oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ gaˬ ve yoˬ. 1620 hk'awꞈ hk'e te oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le, te yaꞈ ve awˬ shinˉ awˬ nu a k'aw lawˉ g'a caˇ ve, oˇ ve maˇ hawˬ g'aꞈ teˇ k'o leh Thanksgiving k'o turkey g'a mawˬ ve leh hawˬ g'aꞈ lonˉ te leh G'uiˬsha bon a ve te ve. Oˇ teˇ maˬ te a k'aw lawˉ teˇ maˬ Thanksgiving shawˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laˍzaˍvaˍ cawˬ ve awˬ g'aw lawˇ ca nyi k'o, miˬguiˬ chaw hk'aw lo chehˇ ve a k'aw lawˉ ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ mvuhˇ miˬ maˇ heˆ ve mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ aˬ laˬ 50 hk'awꞈ awˬ leuˉ lehˬ maˇ heˆ taˍ chaw paw a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e chaw paw chehˇ ve chaw yaw paˉ paw ve le 50 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui awˬ hpu awˬ pi awˬ pa awˬ e teˇ co htaˇ lehˬ, hehˆ paˍ miˬguiˬ chehˇ leh maˇ miˬguiˬ chehˇ leh chaw hk'aw lo laˬ ve na nyi hkawˇ teˇ maˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ maˇ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw kaꞈ ca chehˇ la le. Aˬ htoꞈ ma pa hehˆ paˍ miˬguiˬ maˇ chehˇ le. Maˇ heˆ leh k'o, oˇ kaꞈ chehˇ ve miˬguiˬ teˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'e te hpaw laˬ leh baˬ haˉ leh chaw hk'aw lo awˬ suhˉ ca chehˇ la leh, chi beuꞈ chaw hk'aw lo chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw hk'awꞈ nawˉ ca dawˇ nyi k'o, baˬ haˉ leh chaw kaꞈ chehˇ la le. Awˬ pa awˬ e ca na nyi, yaˇ teˇ hpaˍ leuˆ puiˉ a mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ lawn Liꞈ hpu saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve bon maˍ ve kaˇ naˉ uiˍ 80 awˬ lawn ceh nyi htaˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw awˬ moˍ awˬ suhˉ miˬ mvuhˇ miˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ cuˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi yawˇ awˬ hpu lawˬ taˉ ve 40 hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpu awˬ pi teˇ hpaˍ 200 hk'awꞈ Eˇjiˇtuꞈ miˬ hk'aw chi awˬ ceˬ te leh oˇ kaꞈ chehˇ leh k'awꞈ tawˆ la leh 40 hk'awꞈ G'uiˬsha sheh k'ai ve, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ taˇ caˇ tuˬ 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 piˇ ve, caˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ piˇ lawˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ kuiˬ haˉ pui shiˍ k'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la piˇ ve, awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ leuˆ tuˬ k'oˆ leh chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yaꞈ chi bon maˍ ve kaˇ naˉ uiˍ 8. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo chi beuꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hk'awꞈ le le hk'e ngaˬ hui bon hehnˇ jaˇ miˬ yaꞈ sho ngaˬ hui g'a mawˬ leh saˍ laꞈ a hk'aw lo teˇ bvuhꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui meh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ sheˍ le. Teˇ sehˉ teˇ sehˉ bon pawehˇ te ve, saˍ maˇ na te ve, bon mawˬ ve, teˇ hkui k'o yaˇ nehˬ awˬ moˍ, teˇ hkui k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ, teˇ hkui k'o hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, teˇ hkui k'o saˍ laꞈ awˬ moˍ, teˇ hkui k'o กรรมการ awˬ moˍ, teˇ hkui k'o awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ, teˇ hkui k'o เขต awˬ moˍ, teˇ hkui k'o ภาค awˬ moˍ. K'o htoˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve maˇ g'a te a maˇ heˆ laˇ, saˍ saˍ k'oˆ ve. Chi ma ma te ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ chi te te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'e ceh maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh awˬ yanˇ gaˬ leh te ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ca suhˉ caˇ ve kaꞈ bon maˍ paˍ k'o suh la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te bon hkawˇ awˬ shehˉ awˬ shehˉ maˍ tuˬ leh k'oˆ chehˇ ve chi beuꞈ. Nyi teˇ pawˆ hk'e te k'awꞈ htawnˍ laˇ k'o shawˉ maˇ k'awꞈ maˍ hpehꞈ ve a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw hk'a ca te maˇ te k'oˆ nyi a taꞈ sheˍ, maˍ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ yaˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yaˇ gaˬ leh a hk'e le hk'e ceh hpehꞈ la tuˬ shaˍ teꞈ te a mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve leuˆ yuˬ taˍ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ chi sehˆ k'oˆ le. Awˬ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ, chi htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve te chehˇ ve caˬ suhˉ caˇ maˇ k'oˆ chi teˇ maˬ te ve meh. Hk'a na taˍ le Liꞈ hpu chi teˇ maˬ na g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ meh, aˬ htoꞈ ma taˇ ve le. G'uiˬsha taˇ ve meh, aˬ htoꞈ ma le G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui taˇ ve teˇ ceuˬ naˍ baꞈ jiˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ ve le G'uiˬsha. Aˬ htoꞈ ma taˇ ve le. Nyiˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ ve le. Shehˆ, taˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'a taˇ cawˇ le. Chi shehˆ hkawˇ chi na g'a tuˬ leh awˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ hk'aˇ lonˉ awˬ maˍ yeˇ a. Bon maˍ ve ka naˉ uiˍ 80 awˬ hk'aw lo te laˇ ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nawˬ piˇ tuˬ maˇ leuˆ tuˬ maˇ chiˇ baˬ tuˬ leuˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˉ leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi g'a caˇ ve hk'e le leuˉ leh g'a k'awꞈ caˇ tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ chehˇ ve chi pa taw ka naˉ uiˍ 8 hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ chi pa taw tawˇ hkawˇ awˬ maˍ yeˇ a. Awˬ maˍ yehˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu hpehꞈ laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e ve chi htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le 40 hk'awꞈ ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ lawn kaꞈ yehˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ponˬ aˉ ve ceh 40 hk'awꞈ ceh g'a caˇ leh ha lehˬ ve maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma leh awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve kaꞈ, chi pa taw 40 hk'awꞈ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o laˬ yaˬ chi htaꞈ maˇ leuˆ maˇ chiˇ baˬ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma awˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ k'oˆ teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw bon hkawˇ chi teˇ maˬ ca nyi htaˇ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ, bon maˍ ve chi ngaˬ hui awˬ lawn mehˆ awˬ hk'aw lo te mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn chi teˇ geh na g'a leh yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ maˍ jaˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve ka naˉ ehˉ teˇ maˬ le ca g'aw nyi htaˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha taˇ ve chi teˇ maˬ te tawˆ ve maˇ k'oˆ, te chehˇ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ pawˍ leh k'oˆ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve dawˇ hk'aˇ na g'a leh te ve teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ hk'a na sheˍ. G'uiˬsha taˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui te chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Chi teˇ maˬ te tawˆ ve chi awˬ hinˉ awˬ ha ceh hpehꞈ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a na g'a awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ uiˍ leh, teˇ ceuˬ le k'oˆ chehˇ leh, teˇ ceuˬ le k'oˆ oˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'e te na g'a leh te chehˇ ve. Chaw hk'aw lo ka naˉ ehˉ 12, 13, 14 k'oˆ daꞈ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ le, nawˬ hui caˇ tuˬ tuˬ g'a caˇ peuˬ, miˬguiˬ awˬ suhˉ g'a peuˬ, yehˬ awˬ suhˉ g'a peuˬ, chi teˇ hkui kaˇ kaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ, miˬguiˬ maˇ k'oˆ g'a caˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ peuˬ, hpu shi kaꞈ g'a maˇ jaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. K'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ g'a ve caˇ dawˬ tuˬ aꞈ kehˉ, meuˬ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ aꞈ kehˉ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ yawˇ uiˍ ve tehꞈ g'a na g'a ve yaꞈ nyi. Chi Chi pa taw k'awˇ teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ leh te chehˇ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve ngaˬ Liꞈ hpu a ciˉ k'o ka naˉ 10 k'oˆ ve, nawˬ hui oˇ kaˬ lo mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve hkuiˉ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ pon nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ a ve ka naˉ 11 k'oˆ a na sheˍ mehˍ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ Moˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ ve chi htaꞈ hk'a na yuˬ awˬ lawn hk'aˬ le. Oˇ kaˬ lo mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ nawˬ hui caˇ gaˇ ve hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a caˇ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a te maˇ k'oˆ te g'a tuˬ, nawˬ hui ve nuˇ maˇ k'oˆ nawˬ hui hu taˍ ve yawˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jehˬ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'a htaˇ hk'aˬ hk'e le. Ka naˉ 13 k'oˆ daꞈ jaˇ na taˇ sheˍ. Nawˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ leh, nawˬ hui G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'a te shiˍ laˬ leh naꞈ laˇ ve chi htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Chi pa taw hk'aw lo teˇ maˬ g'a na g'a ve chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ aꞈ yawˇ yoˬ mehˍ. Daꞈ k'o daꞈ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ k'o uiˍ jaˇ ve, yawˇ lehˬ maˇ heˆ k'o haꞈ lo diˬ jaˇ kaꞈ yawˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve mawˇ jehˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ daꞈ jaˇ ve oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a leh leuˆ maˇ hpehꞈ ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Laiˉ k'awꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ jaˇ maˇ laˇ. Shu mawˇ k'o heuˆ gaˇ jaˇ. Na taˇ sheˍ mehˍ. Piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ve mawˇ leh k'o piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi a shu a yiˇ uiˍ le. Teˇ maˬ na liꞈ chi a laˬ, hiˉ meuꞈ ngaˇ hpaˇ. Na liꞈ chi teˇ maˬ heuˆ gaˇ laˇ ve k'o ngaˬ awˬ hpfuhˇ chi yaꞈ kehˉ cawˬ laˇ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ piˇ chehˇ ve, nyi a taˇ sheˍ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ yawˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw nawˬ hui nyi ma taˇ uiˍ, nyi ma G'uiˬsha leuˆ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve. Hk'e maˇ hk'aˬ hk'e le, laiˉ g'aˇ nyi a taˇ sheˍ, kaˇ cawˬ laˇ k'o, yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ laˇ k'o, yehˬ kaꞈ cawˬ laˇ k'o, yehˬ k'a kaꞈ cawˬ, yaˇ kaꞈ cawˬ, teˇ ceuˬ le cawˬ laˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha leuˆ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te la ve. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'o k'o chi teˇ maˬ le ngaˬ hui taˇ ve te ve g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo te ve yaꞈ nyi le teˇ g'aˇ le g'a k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui taˇ ve chi te tawˆ ve awˬ hoꞈ ha chi lehˬ nyi ma hk'aw na g'a leh dawˇ chehˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a caˇ ve aꞈ kehˉ, cawˬ ve aꞈ kehˉ, yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw le cawˬ lo chehˇ ve na g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e mehˍ. Ngaˬ shiˍ ve nyi a taˇ sheˍ, nawˬ hui chi teˇ a pa maˇ k'oˆ, aˉ nyi teˇ a pa taˍ leh shawˉ nyiˇ shehˆ a pa hk'a gaˬ caˇ ve g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ. Laˇ awˬ yaˇ pawˇ chi a laˬ awˇ ngaˇ pa caˇ ve law. Caˬ suhˉ caˇ ve, Christmas caˇ ve, hk'awꞈ suhˉ caˇ ve, teˇ hkui htaiˇ ve hk'awꞈ, kaˇ laˇ ve hk'awꞈ, Laˇ huˍ ve hk'awꞈ, hehˆ paˍ ve hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ shiˍ ve yoˬ. Nyi a taˇ sheˍ, chi beuꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ leuˆ maˇ hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o leuˆ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha bon pa taw chi hk'e g'a te ve tehꞈ taˇ leuˆ piˇ. Leh chi na taˇ sheˍ, Liꞈ hpu k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a te g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a na ve yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31, g'a caˇ g'a dawˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh g'a tuˬ te mehˍ. Ca laiˉ g'a caˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ, choˬ kaꞈ choˬ jaˇ paˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Maˇ ceh shaˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ, oˇ kaˬ lo k'ai ve, G'uiˬsha mvuhˇ hkawˇ laˇ caˇ ve chi kaꞈ g'a dawˇ nyi. Chi pa taw maˇ leuˆ tuˬ na hk'aw lo teˇ maˬ taˇ ve chi teˇ maˬ te tawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ na g'a ve teˇ g'aˇ te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'oˆ leh taˇ uiˍ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi te chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ piˇ chehˇ ve ca nyi htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ tuˬ yaꞈ nyi taˇ ve chi teˇ maˬ chi awˬ ha te leh te tawˆ ve mehˍ. G'uiˬsha nawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ g'a caˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ chi hk'e chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 46 awˬ lawn ceh k'oˆ chehˇ cawˬ hk'aw lo pon aˉ nyi sheˍ 46. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw taˍ tawˆ la ve nyi sheˍ, teˇ pawˆ teˇ tawˆ la ve laˇ tsuhˇ g'a mawˬ ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ tawˆ la ve nyi haˉ pui ceh g'a mawˬ ve. Ngaˬ oˇ kaꞈ kaꞈ-oˬ, yaꞈ k'aw chi haˉ pui haˉ pui tehꞈ tehꞈ mehˍ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ, mvuhꞈ maˇ cawˬ, to to shaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ htaꞈ sheh k'a piˇ caˍ piˇ taw piˇ ve 46 nyi a taꞈ sheˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ ca nyi k'o, ka lehˉ teˇ maˬ k'oˆ ve hk'aˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve chi nawˬ awˬ maˍ g'a caˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ na yuˬ pa taw nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˍzaˍvaˍ 40 hk'awꞈ ve ca nyi k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kanˉ ca te leh g'a caˇ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ ceh na k'oˆ leh G'uiˬsha caˍ piˇ ve chi teˇ maˬ Maꞈhtehˍ awˇ awˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ maˬ g'a caˇ ve pa taw ceh a shaꞈ teꞈ g'a maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, neˇ beˬ la htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le k'oˆ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ ve te chehˇ ve maˬ. Yaꞈ nyi taˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha nawˬ caꞈ laˇ ve nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceh g'a hpehꞈ piˇ ve, ngaˬ hk'aˬ ma ca g'a ve, ngaˬ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve, ngaˬ hk'aˬ ma ca puiˉ ve, ngaˬ hk'aˬ ma awˬ shiˉ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chehˇ, G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ hui yehˇ chehˇ ve chaw hk'aw lo ponˬ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve k'oˆ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a biˇ piˇ leh sheh k'ai ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh na laˇ sheˍ. Kaˉ leuˉ 14 hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˍ ve liꞈ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve daꞈ jaˇ ve, nawˬ hui ve nyi ma maˇ g'a uiˍ leh, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ taˍ leuˉ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ vuiˬ leh aˉ ci ko tawꞈ ma hk'a biˇ cawˬ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Chehˇ ve suh kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve, loˍ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'aw nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ htaꞈ nawˬ htaꞈ shiˍ leh ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw nyi a sheˍ, g'oˇ choˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw yawˇ lehˬ nawˬ hui awˬ pon haˉ hpaw hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha leuˉ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ ceuˬ le chi yaꞈ nyi te tawˆ la leh ngaˬ hui ceh hiˉ cawˬ kaꞈ luˬ taˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Maˇ jaˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve mehˍ, taˇ leuˉ mehˍ. Cawˬ kaꞈ piˇ ve chi ceh hiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ jaˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ hk'aw cawˬ ve, yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ G'uiˬsha bon uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ maˬ g'a na g'a piˇ ve. Kaꞈ neˇ chi kawꞈ hk'awꞈ k'oˆ le, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ caˇ jaw ve maˍnaˆ shiˍ yawˇ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ ve 40 hk'awꞈ maˇ heˆ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi mehˆ k'oˆ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha laiˉ ceuˬ yehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi teꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui paw sha la teˇ yanˇ, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw yoˬ tehꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, chi pa taw g'a na g'a ve, nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Yawˇ chi hk'e te laˇ ve lehˬ, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw chi taˇ leuˉ mehˍ. G'a caˇ g'a dawˬ ve chi G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a caˍ laˇ taw laˇ taˍ ve chi htaꞈ taˇ leuˉ. Chi pa taw ngaˬ hui taˇ ve teˇ pawˆ le le, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ bon chi maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ bon uiˍ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo Liꞈ hpu k'aw ca nyi htaˇ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui taˇ ve chi teˇ maˬ te tawˆ chehˇ ve yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ awˬ ha leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui na g'a ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha lehˬ bon uiˍ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh te chehˇ ve hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ k'ai leh htaˇ, oˇ Europe hk'aw lo hk'aw lo bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le, bon yehˬ uiˍ jaˇ. Bon yehˬ uiˍ jaˇ ve hk'aw lo piˇ htawꞈ laiˉ maˬ chi hk'e teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ htawꞈ k'awꞈ nawˉ k'a mvuh liꞈ teh kuiˬ lo k'awꞈ lo cawˬ ve liꞈ mehˆ teˇ maˬ bvuhꞈ nehˉ ve cawˬ ve. Liꞈ mehˆ chi Kaˇlaˇ hkawˇ k'o yehˇ k'o leh think, a k'aw lawˉ teˇ maˬ leh taˍ baˬ nyiˇ maˬ thank. A k'aw lawˉ teˇ k'o nawˬ mvuh nyi peuˬ hk'aw le dawˇ nyi, dawˇ nyi peuˬ dawˇ hk'aˬ le, bon uiˍ hkawˇ yaw. K'oˆ gaˇ ve chi bon yehˬ hk'aw laˬ k'o teˇ nawˬ g'a nyi leh chaꞈ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma bon uiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'aw nyi. Oˇ hk'e htaˇ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ a shu le tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Ceh hk'aw hpawˇ ngaˬ bon yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ. Laiˉ bon yehˬ k'o iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'o ngaˬ jaˇ awˬ dawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ ve shu a ca tehˆ nyi htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ tehˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law. Laˇ awˬ yaˇ laiˉ yehˬ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve g'a kaˇ paˆ miˬ paˆ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e g'a chehˇ g'a leh ponˬ g'a ve chi, hk'a dehꞈ loꞈ e k'o ngaˬ chehˇ kuiˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ shu aꞈ kehˉ shiˍ leh, maˇ k'o ngaˬ shu aꞈ kehˉ cawˬ leh, maˇ k'o ngaˬ shu aꞈ kehˉ chi hk'e oˇ hk'e pa taw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ bon uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ hui chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi, chi hk'aw lo shawˉ kaˇ g'aꞈ laˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ maˬ. Miˬguiˬ daꞈ jaˇ, awˬ taw daꞈ jaˇ, mvuhˇ haw kaꞈ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ leuˇ maˇ hpehꞈ. Lehˬ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ leh te chehˇ ve chi hk'aˬ ma le. G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ ve awˬ heˆ awˬ ha hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon pa taw ceh tiˉ yoˬ. Chiˇ mvuh 127 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yehˬ te sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ nawˬ hk'aw ma cuˇ caˇ leh te leh G'uiˬsha leh yehˬ maˇ te law k'o, yehˬ te shehˍ hpaˇ kaꞈ a hk'e le ceh yoˬ mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, nawˬ hk'aw ma cawˬ ve mawˇ shaw leh haꞈ shaˉ ve te a nyi, G'uiˬsha leh maˇ haꞈ shaˉ law k'o, hk'awꞈ ma kaꞈ a hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ oˇ kaˬ lo k'oˆ daꞈ jaˇ. Hk'awꞈ ma cuˇ caˇ leh hk'awꞈ ma g'a gaˇ leh hk'awꞈ ma caˇ gaˇ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ taˇ hkuiˇ htaˇ k'awꞈ la ve nyi a. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na k'o nawˬ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ laˇ shehˍ hpaˇ yawˇ yoˬ. Nawˬ maˇ heˆ. Leh naˍ baˆ teˇ maˬ chiˇ mvuh 127 k'oˆ ve, yehˬ k'a hpawˇ kaꞈ yoˬ. Awˬ miˇ awˬ yaˇ hk'awꞈ ma kaꞈ uiˍ la mvuh la gaˇ haꞈ shaˉ ve chi, G'uiˬsha leh maˇ haꞈ shaˉ leh k'o, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ yaˇ. Yehˬ k'a kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a yaˇ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le ca k'o nyi htaˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ, caˍ piˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e yoˬ mehˍ. Taˇ ve chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yaˇ yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ leh nawˬ to daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ ve. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le k'o a yeˇ uiˍ leh chehˇ ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ yawˇ yoˬ mehˍ. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ hui chi hk'e te leh taˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw k'awꞈ lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve chi teˇ maˬ, taˇ ve chi teˇ maˬ te leh teˇ geh chehˇ laˇ ve chi, hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve. Hk'a dehꞈ na cawˇ yawˆ yaˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te cawˇ leh G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve k'oˆ k'o, laiˉ g'aˇ hkawˇ hk'aˇ lo gaˬ jaw ve chaw cawˬ laˇ. Maˇ k'o hkawˇ hk'aˇ oˇ chaw lonˉ uiˍ ve teˇ veuˬ laˬ laˇ k'o, oˇ g'a k'ai chaw cawˬ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ kaˬ lo gaˬ e tuˬ ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a gu ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a maˇ k'o, awˬ ke awˬ nga maˇ k'o, oˇ hoˬ, hk'a dehꞈ g'a gu ve leh awˬ hk'aˇ awˬ liˇ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu leh oˇ hk'e g'a te leh jawˇmawˇ mawˬ daꞈ tuˬ maˇ k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ chehˇ taˇ maˇ k'o, oˇ hk'e g'a te ve. Nyi a hteꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ liꞈ ca henˇ ve maˇ heˆ laˇ. Kawˆ jaˇ ve hkawˇ hk'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ oˇ ve lehˬ maꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ. Hkawˇ hk'aˇ, hkawˇ hk'aˇ teˇ shiˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ maꞈ yuˬ ve ceˇ kawˆ jaˇ ceˇ. Te yaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve a teˇ hkui, te yaꞈ k'o yawˇ maˇ te la k'oˆ ve piˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ g'a gu ve le, teˇ viˆ naˍ hti nyiˇ viˆ hti teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ leh hk'a dehꞈ g'a te shawˉ leh te ve chi teˇ maˬ te ve tawˇ hk'aˇ hk'aˬ le. Hkawˇ hk'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yaꞈ ve hk'aw lo shaˍ teꞈ g'aˇ hteꞈ te leh haꞈ shaˉ ve te chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hiˉ awˬ hk'a chi teˇ maˬ meh oˇ hk'e awˬ hoꞈ awˬ ha paw laˇ. Ngaˬ te gaˇ leh te ve laˇ, caˬ suhˉ caˇ ve chi maˇ heˆ leh k'o teˇ geh kuˬ leh chi hk'e te chehˇ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ yawˆ yaˍ ve maˇ la leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˆ a tuˬ cuˇ caˇ ve laˇ ceh maˬ g'a na g'a piˇ ve. Chi pa taw chaw k'awꞈ lo k'oˆ le, G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ ve ceh ngaˬ hui taˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, taˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ chi teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Yawˆ yaˍ ve hk'aw teˇ geh chaꞈ nyi laˇ sheˍ. Leh taˇ kuiˬ chaw k'awꞈ lo k'oˆ leh awˬ te chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo mehˍ. Hk'a na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ le le nawˬ hui te mi hk'aw tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ teˇ kaˬ lo shawˍ hpoˆ hk'awꞈ kaˬ le oˇ kaˬ lo le shawˍ hpoˆ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo k'ai k'oˆ ve hk'aˬ le bon yehˬ yoˬ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh shaˍlonˍ chu leh awˉ lawˉ peuˇ paw la ve teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ le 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 G'uiˬsha taˇ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˆ yaˍ hkawˇ nawˇ tuˬ chi hk'e te ve mehˍ. Hk'a na taˍ sheˍ. Ngaˬ nyiˇ hkawˇ k'oˆ a ve teˇ le, ngaˬ hui bon lawˬ ve meh G'uiˬsha yawˇ maˇ shiˍ leh yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ htaˇ yawˇ nehˉ piˇ laˇ ve laˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha chi hk'e te taˇ ve meh G'uiˬsha meh ngaˬ hui taˇ ve yawˇ heuˆ gaˇ yawˇ caˇ gaˇ leh taˇ ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Nyi a taꞈ chi hk'aw lo k'oˆ ve daꞈ jaˇ bon maˍ ve 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ ve awˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nehˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve, yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi mawˬ piˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˇ chehˇ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh teˇ ceuˬ le piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taw yawˇ chi ma cawˬ k'o nehˉ taˇ ve k'o heuˆ gaˇ le. Heuˆ gaˇ ve ceh mawˬ gaˇ hk'aˬ ve le. Yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh chi teˇ maˬ. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui bvuhꞈ kuˬ hkawˇ g'a ve laˇ hkawˇ teˇ maˬ ce a law le oˇ kaˬ lo. Taw naˉ ve 3, ka naˉ 9, Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo tcuh sehˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ lawn le G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ce a mehˍ oˇ kaˬ lo hk'e cawˬ ve hk'a dehꞈ k'o le, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo ce ve teˇ maˬ, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ-oˆ. Hk'aw nyiˇ ceuˬ le cawˬ hk'aw lo, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ leh g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu, ngaˬ Laˇ huˍ chi awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ law, mawˇ jeˬ maˇ cawˬ law. Yaꞈ taw k'o yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ shaˍ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui ve nyi a chi bon shiˉ gaˬ leh chi caˇ tuˬ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve mehˍ. Hpu shi yehˇ ve hpawˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. โทรศัพท์ yehˇ ve chaw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Facebook yehˇ ve nawˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Kanˉ te ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha g'a yawˆ yan ve awˬ heˆ awˬ ha g'a cawˬ piˇ ve le. Leuˉ leh k'aˉ peuˬ ve k'aˉ kaꞈ sheˍ. Teˇ maˬ le veuꞈ ve deh ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve teˇ ceuˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ chaw hk'aw lo mvuhˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ g'a htaˇ leuˇ maˇ hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha g'a yawˆ yan ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˆ yan ve htaꞈ g'a keunˍ ve hpehꞈ ve. Tawˇ yaw hpawˇ, te hpawˇ, dawˇ hpawˇ, a shaˍ teꞈ hpawˇ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chi teˇ maˬ g'a te g'a piˇ ve. Laˬ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi teˇ geh na nyi leh, teˇ geh chaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, ngaˬ hui taˇ ve te chehˇ ve meh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Taˇ ve chi teˇ maˬ te G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ leuˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ceh mehˍ. Taˇ ve chi teˇ maˬ te tawˇ G'uiˬsha yawˆ yan ve ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ ve chi htaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ, lawˬ nyi ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve le hk'aw nyi htaˇ, nyi a taˍ sheˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ hk'aw lo chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ g'a leh taˍ uiˍ ve, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ leh yawˇ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te haꞈ shaˉ ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu k'aw nyi htaˇ daꞈ ma awˬ teˇ g'aˇ nyi le ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve le nyi. G'uiˬsha leuˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ chi htaꞈ haꞈ yuˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ, dawˇ law hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ, g'a hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve cawˬ lo caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw htaˇ shaˍ teꞈ g'a te ve, chi beuꞈ ha lehˬ paw sha bon hkawˇ teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Ha lehˬ paw sha bon hkawˇ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ moˍ hk'aˬ hk'e maˍ le. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve nawˬ hpu shi hk'aˬ ma g'a tuˬ, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve nawˬ hk'aˬ ma daꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha piˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha piˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ leuˉ leh htehꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o teˇ hk'oˆ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ chi hk'e G'uiˬsha taˇ kaˍ te ve hk'e le te ve chi shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Yaꞈ nyi ceh g'a na g'a ve mehˍ. G'uiˬsha taˇ kaˍ te ve hk'e le te G'uiˬsha piˇ k'o g'a ve ceˇ, G'uiˬsha piˇ k'o g'a ve ceˇ k'oˆ leh, g'a tuˬ k'oˆ te dawˇ laˇ laˇ kaꞈ laˇ kaꞈ k'o lottery vuiˬ jaˇ leh maˇ zuhꞈ maˇ g'awˇ te jaˇ la aˉ nyi hk'e k'o meh laˇ. Teˇ ha pa ve nyiˇ pawˆ, a k'aw lawˉ ha pa shiˉ teˇ nyi lottery tawˆ ve leh 15 hkawꞈ nyi htaˇ laˇ teˇ pawˆ tawˆ ve maˇ heˆ laˇ. Laiˉ kaꞈ k'o oˇ ve kaꞈ tawˇ g'a jaˇ law naˍ baꞈ kaꞈ lawˬ ve a k'aw lawˉ teˇ nyi taˍ vuiˬ ve leh nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ g'aˇ hteꞈ te ve, shaw lottery tawˆ nyi awˬ yanˇ gaˬ hk'a leh cawˇ lawˬ ve nyi. Maˇ cawˇ leh k'oˆ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ ve shaw awˬ suhˉ k'awꞈ vuiˬ ve k'awꞈ law k'awꞈ law te leh nyi teˇ hk'awꞈ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'awꞈ ma hk'awꞈ ma 10 laˬ 20 laˬ g'a tuˬ tiˉ dawˇ law jaˇ law. Lehˬ laiˉ g'aˇ k'o G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ chi hk'e te taˇ kaꞈ te ve hk'a te chi maˇ cawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Hk'aˬ hk'e maˇ cawˇ le. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ leh biˇ jaˇ leh yawˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ngaˬ loˍ ve keunˍ ve htaꞈ. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a na g'a ve chaw hk'aw lo G'uiˬsha taˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ hpawˇ Liꞈ hpu k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ ve haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ leh dawˇ law tuˬ leuˉ leh maˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ geh na laˇ sheˍ. Bon maˍ ve hiˉ ka naˉ teˇ, loˍ g'a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh k'awꞈ maˇ laˇ tuˬ, k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ Moˉseˍ k'oˆ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ naˆ. Nawˬ hui yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ, maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ nyi taˍ sheˍ g'a na g'a ve mehˍ. 40 hk'awꞈ chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ k'ai mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ gaˬ tuˬ hk'awꞈ nyiˇ nyi ceh le. 40 nyi aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ceh hk'awꞈ nyiˇ nyi yehˇ le k'o, 40 hk'awꞈ ceh shehˆ a hk'awꞈ chi ngaˇ te a nyi hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le le. Oˇ, yaˇ soˇ jaˇ. Chi pa taw leh 40 hk'awꞈ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh awˬ yanˇ chi maˇ shuˉ leh, yawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ pa taw, oˇ teˇ ceuˬ chaw k'o suh te lawˬ ve hk'a peu-eˬ leh, chi hk'e na chehˇ ve chi chaw suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ meuꞈ jehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a caˇ jaw ve maˍnaˆ shiˍ htaꞈ caˍ piˇ ve. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ te maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve tehꞈ maˍ piˇ maˇ heˆ laˇ. 40 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui veuꞈ k'aˇ maˇ tzuhꞈ leh, nawˬ hui ve hkui sheh htawˇ maˇ hpoꞈ maˇ naˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. 40 hk'awꞈ peuˬ aˉ ve chi beuꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˍ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, k'o nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ yawˆ yaˍ ve chi awˬ hk'aw lo te htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ la tuˬ leh, ka naˉ 20 k'oˆ ve, nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o hk'a na mehˍ. Chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ te luˬ piˇ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ htawˇ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi ma awˬ leh teˇ maˬ nyi k'o nyi a taˍ sheˍ. Teˇ ceuˬ le ngaˬ hui chehˇ leh hpehꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a te puiˉ leh cuˇ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, g'a caˇ g'a dawˬ teꞈ g'a chehˇ g'a ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi G'uiˬsha hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ g'a na g'a piˇ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aw cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve shaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ k'o g'a chehˇ tcuh ve g'a shaˉ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˍ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shaˉ ve. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o hk'aˬ le, nawˬ ve caˬ ciˉ yehˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw hk'a shuˍ yuˬ ve ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui chehˇ ve teˇ hpawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ngaˬ ceˇ caˬ yaˇ chi maˇ cawˬ ve, haˍ g'awˇ ve ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, kanˉ kaꞈ ca haˍ ve, mawˇ kaꞈ hk'aˆ ve, laiˉ ceuˬ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te laˇ k'o, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ yonˍ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'a maˇ to. Awˬ lawn k'o nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha yonˍ k'o G'uiˬsha sheh k'ai tuˬ yoˬ, G'uiˬsha yonˍ k'o G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ tuˬ yoˬ, hk'a biˇ k'oˆ ve lehˬ hpu hk'aw lo, oˇ ve awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi laˇ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo le nyi a taˍ sheˍ. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na miˬ hk'aw lo hpeuꞈ bon maˍ ve ka naˉ uiˍ 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tcuh leh k'oˆ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ leuˆ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve awˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui hk'a shuˍ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ tcuh leh g'a taˍ uiˍ taˍ mvuh ve mehˍ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve bon maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le k'o ngaˬ hui cawˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'a peuˬ hk'oˆ yawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan ve leh, chi shehˆ maˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ leh k'awꞈ g'a tuˬ ve naˍ baˬ awˇ teˇ maˬ lehˬ, caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ k'o, yawˇ ve bon htaꞈ leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan chehˇ k'o, G'uiˬsha leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ naˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ponˬ taˉ ve g'a ve nyi hk'aˇ taˇ suh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha te piˇ cawˇ ve yawˇ hk'awꞈ ma naꞈ laˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ yawˇ awˬ bon uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve hk'aw lo leuˉ leh maˇ maˇ awˬ bon shinˉ caˇ leh k'awꞈ na tuˬ dawˇ na ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ lo yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve hk'e, teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a piˇ mehˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui taˇ ve, G'uiˬsha yawˇ na shehˍ hpaˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh bvuhꞈ uiˍ ve tawˇ hkawˇ na shehˍ hpaˇ yawˇ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ le te ve hk'aw yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.